bade. Yián to arekkán fotó tuli diyum de yá. Eçé uggúa de asé Japanor hás uggúa kuzellir dái. Zuiti zuiti kiyá de kiyá gúrafira goré de eriya. Te zibá niki Mistar Sasakawa hoór eriya. Uggúa foundation-or de asé ONGO. Te Bormar mazé honó bagi ókkol loiyóre, militari loiyóre maramari gorom ói zagói de thaimor mazé ite zuiti zuiti aiyóre milai dito saá de bóle. Yá de asé Marcor 10 tarikor mazé e Thailandor hékuliya baade de asé ziyán Chiang Mai cóor asé, yíanor de asé Shangri-La hotelot mazé, NCA r bútore de asé dostokot goijjé de Bormar powerful bagi dhái 10 asé de híin loiyóre alok alok goríyóre baade de asé zuite zuite boiçók goródde ite 2020 Novemboror mazé de asé Mog bagi loiyóre maramari solodde thaimor mazé aiyóre de asé zuite gorí thánda gorí di giyé ni. Toi óre militari de asé marat táke, entú de asé decóitta bagi ókkole berai dóri maille montiri ite hontú aiyóre baade de asé bútore de asé zuite zuite cánti tuwa de bóle náki fillukai goré hono hoibo yá. Toi ehón KNU hoódde de asé, KN or de asé National Union or zimmadar loiyóre, ere baade de asé fúcu fúcu gorér goi, KN PN or mazé de asé héiya di maramari ódde, baade Bormar militari de asé kuñur marafa marer bañder de étalla, baade cántir boiçókolla bóli de asé maramari no goijjó, en no goijjó, hoiyón hoiyóre zuite zuite, baade de asé héntu 10 ware dhahaiyóre bagi dhái, alok alok goríyóre baade de asé salla mocora gorédde yá. Zibá niki Chiang or uggúa de asé powerful bagi asé, RCSS kor, íba ehón angure aijjó maramari yó no dóra. KN ekkána gorí boçai dile montor ite hontú mazóttu aizagói. Yar agottú yó de asé eçé militari loiyóre de asé KN bagi ókkol loiyóre maramari fúçafúçi solodde thaimor mazé de asé mazóttu aiyóre soódi gil goi niya. Yá yó de KN PN or mazé de asé beci maramari zettó soler. Toi eçé yó de asé zibá KN ir party asé, KNPP, e hítarar de asé zimmadar loiyóre yó, ódode boiyóre fúcu fúcu goródde dehá zar. Bormar militari ekká gíriyóre de asé sairó kultú mara cúru dóille ite uggúa mazóttu hontú aizagói hono hoibo, e ar agottú de asé Kachin ó dóri de de thaimor mazé KIA, KIA óiye de de thaimor mazé. Ite buçur gorí de asé hontú cántilla duñri reng hoiyóre aiyé, hontú de asé Min Aung Hlaing or héçe zaibo delegation uggúa loiyóre Naypyidaw ikká kessú fúcu fúcu goríbo. Baade Thailand or ekula aiyóre de asé ar mot ekkána gorí gorom óile ite muin báñgi didde yá. Toi ite de asé maramari no goijjó, en no goijjó, en hoiyóre de asé tura mura modot ó goré, bagi ókkolore, decóitta duk fa de ítarare. Toi ítara decóitta duk far hísabe de asé tattú kessú modot ó luwa foré, ítar hotá de asé fúnai ó foré. E maramari de asé gorom óibar cómot ite uggúa mazóttu aiyóre fatari gorí de eriya, bálai gorér en hoór eriya. Gorí cóñço gorí goríyóre baade de asé Uttor Arkanor mazé de asé agagura project goríbolla. Toi hás gorí cement king ókkol de asé endilla gorí banadde, baade de asé zeilla niki éçe de asé relgari salaiyóre, baade de asé Rohingyar zin zahaz obin asé, fara asé, inde de asé boltuzar mariyóre de asé hótom gorí de doum mikká. Toi héçe mazé de asé tará sódor óile guré, éçe de asé mazóttu de asé inattú ezzon niyéle, fúcu fúcu goríyóre de asé hono hók sára refugee gunore kessú rup diyóre ekulu aiccé de inore far gorai félaibolla. Eilla kessú de asé aiccé thong acár mazé, giya thong acár mazé de asé manúic hodún asé, itarar dóilla. Ei inde asé thaime thaime gúrat táke de, sógore cóñço cóñço goríyóre beggúne ekcó kóilla ókkol. Hono koumore hók diya forer en hoilé baade asé in assé dire bóle naingeri ara gorá foré de maramari noijjó, fólana noijjó. En ten goríyóre baade asé ite cíyar biyák goródde dehá zar. Ibá óiye de asé Min Aung Hlaing e ite siyara gán só, itar át theng de asé mori aiyér, decóittar pablikor sipor zoriya, pablikor de asé hátiyar dóroiya ókkole beci marer de yíanolla. Baade duniyadari ekkána gorí sairó kultú de asé pecar mecar de de nikkini nikkini gal lager ar. Itar hálot hondilla óiye só, ite bec foicá hamaitó de kompani inore de asé Bormar bútore ze zikkáttu fare, ikkáttu de asé fúrai de. Ibá niki eçé de asé Mytel kompanir de asé zibá tawar dhoóñr mobailor adde de asé telifónor zibá tawar accíl eriya. Ei Mytelore de asé aijja Cem Rene Nong Cuk mazé e fúrano fúrai diyé de ibá bicí dhoóñr usol accíl, ibár mazé de asé bicí militari ókkol de asé fara accíl, eçé militari foijjonto de asé sairjon kuñur mari félaiye, baade ibá ye félai diyé. Toi yiántu 2 din age, baade European Union ottú de asé zibá Bormar loiyóre de asé has karbar no goríbolla, baade de asé ítar loi taalukat siri di félaibolla Europor decóre de asé mana goijjé hísabe, ere bútore bútore ítattú de asé ibá tágil goiya, zibá Telenor kompani accíl, hás gorí ibá Norwayor kompani ni, ere baade de asé Jarmano tarár fúañti accíl. Ei Jarmanor adde de asé Norwayottú de asé, dini zonottú ya has karbar bon gorí de féla forer, Kumpani íba dase no solibó, ítattu dase Min Aung Hlaing ottu hoilla dóri giyé de dehá zar. Te ziín niki ítarar decór mazé dase mobailor dase hás gorí tawar ókkol dase buwá goráiye aijjé netor. Íinoré dase pablike dase eccá sub age híin báñgi felaiyé foóila. Toi kessú kessú baki accíl de híinoré yó baade dase hótom gorí der ar duniyaidarittu te ze kumpani ókkol loiyóre mili miliyóre dase ham goijjíl. Kumpani Yurofor gúne dase hás gorí European Unionor mitinor baade palimentottú dase fáisala gorí baade uitará yó dase hát di felaiyé, tolloi dase ar ibá cíyar gorá no zaibó, bon gorí fela zaibó. Eén zette hoiyé ita suk tuk hondilla felaiyé gorí suk oddúl gorí uor mikká ói táikke soóya abar sá. Eçé thawarot dase tuwai tuwaiyóre no rakér, ite honnántu foicá hamar, hon fektori dase militarir saman niyalar, militarir loi hon bank ókkol taalukat asé, bank só loiyóre pablike baade dase ítar fektorittú, militarir fektorittú niyele de saman, híin beggúnoré target goríyóre ze zentú fáentu furai der baade dase, hás gorí dase kessú brene, kessú thaing ókkolor mazé dase híin koumoré estemal goittó no der. Ze durottú fai, durottú dase duanottú niyalai niyalaiyóre furai di felar. Óre kompani ítar dinottú dine, dinottú dine boói zargói. Toi cótor cót sólto de kompani ókkol ya 40or nise aigiyé gói. Toi ítar abasta hondilla ói zargói só, dinottú dine dase Bormar thiañ yó cóñço ói zargói, saman ó moónga ói zargói. Baade koumoré zulúm gorát táikke, baade koume hána no far. Toi duniyaire dase sairó kúltu ek hát gana hoóde, pecar mecar hoóde inne, íin dase kini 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 itattú ekka ekka lager kompani ókkol dase beci, bec bák dase át dui dui niyeli zargói de yíanolla. Ite ocántit itar hamani áttheng sairó kúltu dase bon gorí dedde. Gozob foijjé de wa, Rohingyare dase jenosaid goijjé, Rohingya hodún mozolum koumoré zulúm gorí aiccé de, Allaye bordac no goré, itar áttheng sairó kúltu bon ói zargói. Ó báiyain só, aijja añára nojuwane 9 Oktoboror mazé itaré thík no goittó, ite Borma yián beci dur age soli zaito duniyai loiyóre dase. Ze tejarot ze sifore cúru goijjíl, toi iín nilte etodin zadde ya. Ze jenosaid goródde, zulúm goródde, duniyaittú niyalaite etodin zadde. Etodin zodi ite mouka faito, duniyai goille óito, ar Rohingya bisar faito né, 2012 dóil jenosaid goríyóre báai zaito. Etolla ó báiyain nizor nojuwanolla dua goró. Toi itar siyara surot hondilla óiye só. Nojuwanor mara hálka óile yó, lekin dhoóñr giya maijjé fán óiye, itaré mizail maijjé fán óiye 9 Oktobore. 9 Oktobore Borma fana gorí di félaiye, itar sódori óite, itar giya óite, itar saá hoóin lóiye soóna obosta. Aijja Bormar militari kuñir mara, jenosaid gorí militari marar gonti. Kuñir hoó moijjé fura Bormar mazé total hísafe hoiyé ek kom 50 zon, 49 zon eriya. Héntu só zon hono moijjé de no, itara CDM goróya, eçé itarar eçé dase selendar óiyore góille gai de, inore yó dase morar gontir mazé gola de eriba, itarar ikká agi hísafe tarar átot. Hoçé hoçé maijjé tofsilor sáte no hoiyum, yiántu só, yián óiye de dase aijjar morar gonti eriya. Héntu sairgúa anik PDF moijjé, só zon Bormar militari CDM or bútore dase góille gai, ek kom 50 zonottú só zon gilé aró beggúnore dase mari félaiye, zaga bor zaga eçé Tagang loti loiyóre, Ceng loti loiyóre, Moggoi loti loiyóre, e cóor ókkolor nam diye niye gúrai gúraiyóre baade dase kuñir ókkol mari félaiye. Endilla fottí din marat asé, guñça dase háfta mac hísab goittó sailé, militari beci mari félar. Yiántu dui din, tin din maijjé de ín loiyóre íte ar bordac gorí no fare, sóke háne fon no dekér. E pablikor uore ki ki mariyó maf no far. Te dase ekkán dóille ekkán baze de héçe mare de hátiyar foijjonto dase te lamba lamba louncar ókkol zaá asé ta, tattú de eñte hom mikká mó giyé goi. Zaá asé taá loiyóre baade itarare faní goijjum en hoiyóre uottú nisottú mare né, mariyóre baade tin din baade militari uille uitará dase untú e gañtor bútottu bútottu baade faárottú niyeli niyeli ar motto mari féla golai golai. E hálot solot de eriya fottí din kuñir morodde, eçé kuñir no morodde ekkán din nái. Fottí din dase ketai midiyattu sarang banaiyóre tuli dewa, fori sailé ottó ibá aijja tofsilor sáte hoó no zar. Aró fettú kessú hóbor uçí aiccé. E Bormar militarir dase hálot bigera mikká mó. Baade dase tará yar agottú zeilla 1902or héçer mazé Ne Win e ana kúb gorí kontrol gorí faijjíl. Baade 1990 mazé ar motto ana kúb goríyore baade dase yiántu Somong loti loiyóre Tensho tará kontrol gorí faijjíl. Te ite ekkán eilla abasta goittó sailé yián ehón pablike zette hátiyar dóri beci tar militari mari féla zikká faikká. Toi moómikká zaiyóre baade dase mockil asé, guñça pablikottú dase matá hóraf ói giyé goi de yiánolla. Toi aij foijjonto itará hono hono hátiyar modot gorór hoódde hotá, kessú dhoóñr dhoóñr bituwala decór fueza boniyóre, dalal boniyóre baade dase cóñço cóñço dece aijjó itará hátiyar diyat asé. duniyaiye dase report or mazé tulí aner, toi iín hailla sáf gorí oré hoó zaibo. Eçé bútore dase Pakistan asé niya, baade dase Iran ó asé wa. Toi aró cóñço cóñço dec asé, eçé musolmanor bútore diyán dece genocide gorí online terrorist military hókumotor dase modot gorédde héndilla duniyai report ókkol tulí aner. Ar bad baki dhoóñr dhoóñr decór sami cai gorédde kessú dece baade ite hátiyar dase sairó kúldu no fadde thaimot. Ar non engen hoódde Iuropor héntu dase kinto de ziín dase hátiyar kinto de dec asé, eçé agagura Allar kozob zette nazel ói giyé goi. Toi híkkattú dase ite hátiyar fura gorí no farer, baade hítare beci modot goitto de dhoóñr dec Racia yó dase tar muckilot mazé, tar musibototte fori giyé goi. Kintu Cinaye hono kúlasa goríyore baade dase hátiyar engorí duniyai hoi fare de engorí te goddarai goríyore dito no sa. Ite mure mure kessú ham goitto sa, duniyai ót no fade éilla cíyanagiri gorí, eçé dase Pakistanore átot loiyore baade ham iín Bormare dase kessú hátiyar ókkol dase fura gorer. Héndilla India yó dase bútore bútore dase ham iín gorer, duniyar muúntu dase kúlasa gorí no goillé yó India loi Cina loiyore dase faní rastarttu, faní rastar ziín naki faní loiyore dase larain mazé estemal óde hátiyar iín gorer. Ar baade dase Racia loiyore, Racia ehón dete Rus tar musibototte fori giyé goi hísabe, tar samic asé wa Iran eriya. Toi baade dase samic iyan loiyore baade dase Pakistan, edin iyane baade dase tura mura itare dase ki gorer, hátiyar hoóñsar héng hoónniya. Ehónot mazé itar loiyore dase bútoijja bútoijja mocora gorédde dhoóñr decór dase diyán tinán samic ókkol eriya. Toi íinolla bóli dase te dhákor decóttu kessú na kessú dase loncar ókkol hásil gorí fare. Dhoóñr dhoóñr ite ziín mariya kaiya dade Keyingot baade uttor Arkanor mazé mari furar. Íin tattú hom foredde, foóila aníl de bec gorí aní dil. Toi ehónor mazé dase tattú mara beci ói giyé goi. Toi yíanolla bóli tattú dase hátiyaror beci zorurot ói giyé goi. Dhoóñr dhoóñr dase loncar roket ókkol. Toi iín dhoóñr dece dase diyó no farer. Boro musibotot ze goddari gorí aníyore dito, Rus itiye musibotot fori giyé goi. Ere cóñço cóñço hodún dase híinor samic asé diya, híine baade dase Miyan Langar loiyore dase beci delegation ókkol aiyore dase deal gorédde dehá zar. Iín kúla goríyore koumore incállah hailla diya zai.